vous fiez pas aux apparences, dans cet endroit en désordre, on a mené bien des expériences. Et une expérience a été concluante, la fabrication de biodiesel. Nous avons avec nous le propriétaire de ce garage, Harinarain Seepaul. Mais d'abord, nous allons voir les étapes de la production du biodiesel ici. Nous sommes ici dans un petit atelier de production de biodiesel. C'est des huiles alimentaires, des huiles de friture qui ont été collectées ce matin et qui sont dans ces cuves que vous voyez autour de moi et qui seront dans quelques instants recyclées. Nous allons voir les procédés de ce recyclage avec le responsable de cet atelier, Manoj Mohan. Manoj Mohan, explik nou sa bann delwil ki ou finn kolekte zordi gramatin, ki ou pou fer avek sa la? Normalman, gramatin, bann la finn amenn sa delwil la. Li andeor delwil la. La, mo bizin tamiz li, mo bizin met dan sa bak la. Lerla, nou sof li, nou met so solision, nou lav li, epi nou tir so gliserinn, tousala, la nou met li ladan. Me premierman, mo kapav montre ou kouma nou resikle li ankor. Nou kolekte bann delwil gramatin, inn ranpli seo, inn amene, inn met sa dan bak. La, mo'nn fini tcheke, si pa ena delo, pena delo. Sa laparey la, li apel enn bak ki filtre delwil, li fer sa vinn bio. Me li pa fer li deswit, me nou, nou bizin atann li so lertan. Epi, kan li fini pare, nou les li, on va dir, nou les li enn demi er-d-tan repo. Lerla mo pran li, mo met li dan sa bak la. Aster ladan, so dernie bas ki nou ena, dan sa bak la, nou les li poze kan 3 zour, 4 zour par la. Les la, lerla nou gagn ankor gliserinn, kouma li pa ankor sorti telman. Kan li fini poze, lerla nou pran li, lerla nou al livre bann klian. 300 litres d'huile de cuisson sont filtrés en ce moment et une fois collectée, cette huile ira dans les réservoirs des voitures. Suivez-moi. On est dans l'improvisation. Il y a dans cet arrosoir au moins 10 litres d'huile. En fait, nous n'allons pas appeler ça de l'huile, c'est désormais du biodiesel. Du biodiesel fabriqué avec l'huile de cuisine. Cette huile que nous allons désormais verser dans le réservoir de la voiture de Harinarain Seepaul. Harinarain Seepaul, sa se ou Toyota, enn 4x4. Explik nou ki kalite loto sa? Enn 4x4 Hilux, diesel, moter 3.2. E ki bann modifikasion ou bizin fer dan sa moter la avan ki ou kapav servi karbiran ki oumem ou prodwir, seki nou apel biodiesel? Mo pa'nn fer okenn modifikasion e mo servi 100% pir biodiesel, mo pa fer okenn blending ladan. Setadir kan ou koumans roul sa masinn la avek biodiesel ki oumem ou prodwir, ou pa finn fer okenn modifikasion ladan? Mo pa'nn fer okenn modifikasion. Explik nou mintnan ki rezilta sa biodiesel la done pou loto. Li pli lekonomi e li pa fer karbonn. So moter, so dirabilite pou triple. Nou kone diesel fer tapaz, li fer lafime. Avek sa biodiesel la, ki rannman sa loto la ete? So lafime li pou 80% mwins ek so moter pou pli soup, li pa pou fer bel tapaz. Eh bien, nous allons vérifier tout de suite les dires de Harinarain Seepaul. Moteur. Alors, Alors, nous avons mis dans ce véhicule 50 litres de biocarburant et nous allons nous rendre à présent à Rose Belle. Explik nou kouma ou finn gagn lide fabrik biodiesel. An 2008, kan diesel inn koumans monte, mo ti ena boukou ekipman, me nou koumans gagn problem, mo konpagni, nou koumans gagn boukou difikilte pou aste bann diesel, tousala. Mo ti ena boukou bann kamion, exkavater, katapilar. Mo koumans gagn bann problem, tro ser, pa pe kapav afford. Epi, mo koumans fer bann resers. Kan ou finn fabrik ou premie biodiesel e kan ou koumans fer ou bann test? Depi 2012 nou pe fer, depi 2012 nou pe koumans fer biodiesel. Nou seye dan nou veikil mem, apre nou koumans vande inpe. Ki kantite ou ti pe trete, resikle? Nou ti koumanse par enn 250 lit par zour. Ale, mintnan, mo pe fer li 400 lit par zour. Kot ou gagn ou bann delwil? Mo ramase partou dan bann lotel, restoran e bann lizinn ki fer bann gato, tousala, mo ramase partou. E la, an se moman, kantite delwil ou pe kolekte par zour? Mo fer 500, 600 lit par zour. Lerla ou livre, non selman ou servi li pou prop flot, konbien loto roul avek sa? Ena sa loto la, ena enn deziem, ou dir mwa? Wi, ena enn vann dan lakour la, mo ena ankor trwa, kat masinn kot mo mem servi sa. Plis la, sirplis mo vande. Ki kantite ou vande e a ki pri, si se pa indiskre? Non, mo vann li 30 roupi lit. Savedir toulezour mo kapav livre 300, 400 lit mo livre. E la, zisteman, nou pe al zwenn enn nou bann klian a Rose Belle. Li ena bann katapilar e bann bouldozer, plis li ena bann 4x4, li servi dan tou. Nous sommes dans une zone agricole à Rose Belle. Derrière moi, vous voyez cet engin de chantier, une grosse mécanique vieille de 14 ans qui roule au biofuel. Alors, avec nous, son propriétaire, Gérard Naraidou, qui est le premier client de Harinaren Cipol. Gérard Naraidou, dir nou kouma ou finn arive servi biodiesel? Biodiesel, mo servi pandan 3 an avek Cipol. Me mo seye lor premie kou, mo trouv biodiesel, mo bann masinn, mo bann vann, tou roul tre bien avek biodiesel. Kouma ou gagn lide pou servi sa, hein? Misie Cipol ti amenn enn pel diesel, mo met sa dan mo trakter, mo trouve ki mo trakter pe roul bien sa. Mo trakter, li bwar 200 lit diesel, 200 lit biodiesel par zour. Comme vous voyez derrière moi, il y a trois véhicules, une grosse mécanique et puis deux 4x4 de différentes générations. Tous roulent au biodiesel, du biodiesel fabriqué par Harinaren Cipol. Harinaren Cipol qui ne croit pas que c'est une success story, ça le sera pour lui quand il pourra produire à grande échelle.